قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай дӀадаханчу вовшахкхетарехь Аравийский полуостров тӀехь, Ӏарбойн ахгӀайрен тӀехь хилла йолу политика, церан динан хьал муха дара лаьцна дийцира, ткъа хӀинца жимма цигахь хилла долчу социальный, экономический, моральный оьздангаллин хьал муха дара аьлла, жимма серло луш, и довзуьйтуш сурт хӀоттур ду вай. Социальный хьал муха хилла аьлча, Ӏарбойн юкъараллашкахь тайп-тайпана хилла адамийн дахаран хьелаш. Къонах, стаг шен доьзалций муха хилла церан юкъаметтиг, эли олуш нах хилла церан сийлахь болу нах, даьхний долуш, шайн бух болуш, тайпа чӀогӀа долуш лоруш еш эли хилла. И эли доккха дарж ду шайн аьлла, йоккха дахаран гӀулч ю шайн карахь аьлла, шаьш доккхачу даржехь хеташ хилла царна. Цундела церан дош чекхдолуш, церан лаам дукха лелаш хилла Ӏарбойн халкъ юкъахь, цу къурайшийн эли, кхиболу эли бахьана долуш. И церан сийлалла бахьана долуш, церан олалла бахьана долуш, церан дош чекхдолуш хилар, церан влияние бахьана долуш, тур доккхий, и бахьана долуш, шайн доьзал бахьана долуш, кхидерг бахьана долуш, туьрца уьш ларбеш, цӀий Ӏанош, оццул лакхарчу даржехь хилла и нах. ТӀаккха Ӏарбоша дуккха шайн байташкахь иштта шаьш хестош, и шайн майралла, шайн къонахалла, шайн доьзал ларбеш, шайн хӀусамнаной бехк ларбеш ду шаьш бохуш, оцу тӀехула шаьш даьккхина долу тур, Ӏанийна долу цӀий, цунах лоций и зуда юьйцуш дуккха байташ хилла цигахь. Зуда, церан зударий муха хилла, оцу зудчунна тӀехула иштта тӀом хӀоттар дукха хьолахь и зуда юкъаяьлча, и эли бохуш болчу нехан зуда юкъаяьлча, цо шен луъучу хенахь шен маттаца машар беш хилла, шен маттаца тӀом тосий, шина тайпана юкъе, шина доьзал юкъе тӀом буллуш, оццул чӀогӀа хилла церан лакхарчу тӀегӀан тӀехь бахаман даржа, бахам болуш болчу нехан хӀусамнаной, церан зударий иштта дош лелаш хилла, уьш бахьана долуш цӀий Ӏенаш хилла. ТӀаккха зуда маре йоьдучу, оцу нехан зуда, иштта болчу нехан зуда маре йоьдуш, гергарчу стагехула, верасехула, цо мах бой, шайн оцу хенахьлера Ӏадатций, иштта гергарчу наха мах бой, дӀалуш хилла, церан лаамна дуьхьал яла йиш йолуш ца хилла иштта зуда. Иштта хилла церан хьал. Оцу хьал долчу нехан, эли хьал иштта делахь, амма Ӏарбошна юкъахь кхин цхьа хьал хилла. Зудчуний, божарстегий юкъаметтиг а, церан уьйр а зина ду хӀара, бехалла ю аьлла бен куц хӀотталур доцуш. И муха хилла аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшатах, вай нана Ӏайшатах дийцина ду-кх, Дела реза хила цунна, пайхамарх цо дийцина, Бухарис дийцина аьлла: «إن النكاح في الجاهلية كان على أربعة أنحاء». Диъ тайпана дара Ӏарбойн бусалба дин дале мах бар аьлла. Тахана санна беш болу мах бар, захало дуьйций, зудчуьнга ша вовза а вовзийта, урдо а дуьллий, верасо иза а йоуьйтуш, иштта болх бар. Кхин цхьа мах бар, шолгӀа хьал муха дара, и хӀун агӀо яра аьлча, къонахчо зудчуьнга олуш хилла, шен зудчуьнга, шен долахь ю бохуш йолчу, хьо дӀацӀанъелчи, хьайн ламаз дисар олу-кх вай хӀинца цунах, цуьнан баттах хуьлуш йолчу цамгарх бохург ду иза. Хьо дӀацӀанъелчи, цхьа хьанех волчче гӀолахь, цуьнца Ӏа а Ӏе, юха хьайолалахь, олий, майрачо Ӏад юьтуш, и пхоралла доьзалхочун хилар билгалдаьллалц, и цунна тӀе а ца кховдуш, и зуда иштта Ӏад юьтуш хилла, юха и пхоралла цуьнга тасаделчи, и билггал пхора юй хиъчи, доьзалхочун юй хиъчи, тӀаккхий бен шен майрачо иза хьаялош ца хилла. Иза хӀунда хилла церан доьзалхо хилийта, кхечу стагана и дӀа а йохуьйтий, иштта и болх лелош хилла, чӀогӀа зина ду аьлла, сурт хӀотталуш боьха мах бу иза. ТӀаккха иза дукха ирча болх бу, цуьнан цӀе истибдаӀ олий цӀе йоккхуш хилла цара. КхоалгӀа цхьа мах хилла. И хӀун хилла аьлчи, иттех стагга гуллой цхьа зуда йолуш боьлхуш хилла. Иштта цуьнгара кхо новкъарле цхьа хан яьлча доьзалхочун хилар и гучуяьлча, юха хьа а гуллой, хьанех хьо ву сан бер да олий, цо и аьлча, юхавала йиш йоцуш, и кӀант цуьнан ву олий, иштта и КӀант а, и зуда а цуьнан дола йолуш хилла, цхьаьллиг цхьана агӀора юхавала йиш йолуш ца хилла иза цунах. БоьалгӀа мах муха хир бара боху Ӏайшатас, Дела реза хила цунна, цо дуьйцу иза. Дуккха нах гуллора боху зуда йолчу, байракхаш яра боху церан дӀатоьхна, зина деш зуда хилла иза. ТӀаккха шен байракх а йолуш, шен неӀара тӀе тоьхна йина билгало а йолуш, шен луъ-луъург чу а вохуш, иштта зина лелара, цигахь кхуьнан доьзалхочух тасаелча, эццу мел веана волуш волу стаг хьа а кхойкхий, Къафа олуш, Къияфа хилла, иза стаге, дина долчу бере а хьажа а хьожий, цаьршинна аматаш цхьаьна дарций, хӀара хьенехи ву олий, тайпанна тӀекхиош говзанчаш хилла уьш, хьенех тайпана ву, цуьнан цӀийх ву аьлла, и цӀий довзаран говзанчаш аьлла, цӀе яххана Къияфа олуш нах хилла, цара хьенехи ву-кх хӀара аьллачул тӀаьхьа, и цунах вухавала йиш йоцуш, шен вац ала йиш йоцуш, иштта мах хилла иза, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дохийна и Ӏадаташ дерриге церан. Иштта хилла церан социальный хьал, чӀогӀа ирча болх хилла. Цул тӀаьхьа зударша, боьрша нах зударий белахь, гуллуш хилла. ТӀаккха иштта гуллой вовшех латарш, кхин цхьа муха хилла, тӀом баьлчи, эшнар, эшначун зударий лата а летий, иштта и болх бой леттачохь, иштта и зударий бераш а тӀамца довла шайн эшнарш хӀорш бу олий, церан зударий хьа а бохуш, церан берех леш а беш, иштта дуьнен тӀе бевлла болуш болу, оцу зударех дуьнен тӀе баьлла доьзал а, белла дӀабовллалц эхь долуш бу хӀорш, къотӀалбина бу олий, цӀе йолуш нахана юкъахь иштта лелаш нах хилла церан. Иштта тайп-тайпана хилла, доза йоцуш бехал хилла церан юкъахь эцу хенахь. Юха зуда ялор цхьаъ, шиъ, кхоъ, йиъ, шайна ма-тов доза доцуш яло бакъо хилла, Къуръано вай бусалба дин деана, йиъанга кхаччалца доза диллалц, эццул бен мегар бац аьлла. Ши йиша цхьаьна ялош хилла цара, дех йиснарг ялош хилла цара, дас дӀаяхийтинарг ялош хилла цара, деса те иза, Къуръан чохь Дала вайна дихкина ца магийна боьхачу Ӏадатех долу дела. ТӀаккха зуда йитар боьрша стеган карахь хилла, юха ерзар боьрша стеган карахь хилла, делахь доза ца хилла цуьнан, цундела бусалба дино кхузза йитина зуда юха ца кхочуш, доза диллина. Иштта хьал хилла, зина чӀогӀа даьржина хилла, вай хьалха ма-аллара. ХӀокху тайпанагахь хилла вукхаьрга, ца хилла ала йиш йоцуш, цхьабосса массо а агӀор и сийдачалла яьржина хилла, делахь дукха хьолахь дерг леш, гӀарбаш бу бохуш лаьцна зударий хилла, церан цхьацца тӀамера бала бой, кхидерг дой, иштта уьш царна тӀехь и болх лелаш хилла, иза вон болх хилла, вон гӀиллакх хилла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «لا دعوى في الإسلام، ذهب أمر الجاهلية، الولد للفراش وللعاهر الحجر», аьлла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис далийна, хӀунда аьлча церан хӀун хилла, эхь-бехкера дӀа а даьлла, зинаца тайпана, сан тайпана ву хӀара аьлла бохуш, сан ву хӀара, сан цӀех ву бохуш, доьзал шайх хьакхио уьш боьлча, эхь-бехк ца хилла церан иза, нормально хӀума хеташ хилла царна. Цундела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жахӀилия, бусалба дин дале хилла болуш болу тиларан болх дӀабаьлла, бусалба динехь сан ву аларх кӀант хир вац, мах бина, шен долахь йолуш зудчунций хилчий бен, зина деш волчунна доьзалхо хир вац, цуьнан бакъо яц, доьзалхо шен долахь йолчу хӀусамненах бен хир вац аьлла, шен хьадисций сацийна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ШолгӀа доьзалца муха хилла аьлча, юкъаметтиг тайп-тайпана хилла. Цхьаболчарна шайн кӀентий доккха хӀума хеташ байташ а йохуш, вай дегӀаца схьакъаьстина дакъош ду уьш, лаьтта тӀехула лелаш вай ду уьш. Вай дийна долуш санна вайх хьабевлла уьш лелаш хилча, деба а дебаш дӀадоьлхуш бохуш, иштта шайн доьзалех баккхий беш берш хилла. Зудабераш дийна долуш эхь ду, нафакъат дала дезар ду царна бохуш, дийна долуш уьш лаьттах духкуш берш хилла. КӀентий бойуш берш хилла, уьш бахьана долуш гӀеллур ду, яа-м хир яц, кхаба беза уьш бохуш. Делахь и Ӏадат массарна а ца хилла, иза цхьацца нахаций бен ца хилла, иза церан социальный хьелехь, хӀора обществехь, дӀо обществехь бохуш дийца ца хилла, кӀеззиг наггахь нислуш хьал хилла иза. ТӀаккха къонахчун юкъаметтиг шен вешица, я девешин берашца, я тайпанца муха хилла аьлча, иза чӀогӀа хилла, оцу тайпанна озабезам бахьана долуш, тайпана леца, сан тайпа аьлча, и бахьана долуш леш хилла уьш, уьш харц белахь, бакъ белахь, и бахьана долуш денлуш хилла уьш, цунна дуьхьа дийна лаьтташ. ТӀаккха цхьаьнакхетар бохуш долу маьӀна царна юкъахь тайпаналлица болу озабезам бахьана долуш, фанатично озабезам бу иза, и цуьнца лелаш хилла, церан низам а, цхьаъ хилар низам оцу тӀехь лаьтташ хилла, церан масал хилла лелаш хилла церан: «انصر أخاك ظالما أو مظلوما», олий. Хьайн вешина гӀо де, зулам да велахь гӀо де, хьакъ эшийна, наха зулам дина велахь гӀо де, олий. Ша ма-дарра маьӀна дина, делахь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан маьӀна йогӀу нисдина. ХӀунда аьлча зулам деш волчу стагехьа оза безам бина, харцонна тӀетовжа йиш болуш бац бусалба нах. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан маьӀна кхин дина, зулам деш волниг зуламах вуха тохарца гӀо де боху маьӀна ду цуьнан, иштта дӀахьур ду вай кхидӀа аьлла. Иштта и тайпанаш бахьана долуш юкъахь тӀемаш лаьтташ хилла, церан бӀешерашка белла баккхий тӀеманаш хилла тайп-тайпана. Тайпанаш ю. А делахь Ӏадаташ бахьана долуш, иша церан юкъара хӀора тайпано вовшахтухуш цхьа Дела шиъ варан дин хилла, церан Ӏадаташ хилла, оцо наггахь барт цхьаъ беш, иштта и хьал хилла, и бахьана долуш, тӀаккха барташ беш хилла цара. Юха тӀом сацош маьрша хан йохуш биъ бутт хилла церан, тӀом бар хьарам болу беттанаш: Раджаб, ШаӀбан, и санна болу Зулхьиджат, Мухьаррам бутт. ТӀаккха оцу беттан хьокъехь цара хӀун олуш хилла, тахана хӀо беа бутт чохь туьра, тӀаккха диттах ларлур ду вай, и тарраш охьатосур ду вай, баттарш дохур ду вай, цамзанаш тӀера, пхерчаш тӀера, веданаш, ираллаш тӀера дӀа а йогӀур ю вай олий. Иштта оцу беа баттахь жима садоӀуш хилла цара цӀий Ӏанорах, иштта хьал хилла тайпанаш юкъахь лелаш болчу тӀеман. Доцца аьлча, социальный хьал муха хилла аьлча, готтура гӀелалли чохь, бӀаьрзалли чохь хилла-кх. Сонталла, цакхетам, неграмотность, невежество хаза нехан санна яьржина хилла, туьйранаш харцдерш нахана юкъахь лелаш хилла, адам хьайбанаш санна бехаш хилла дукхахьолахь. Зуда оьцуш, юхкуш хилла, ткъа оцу зударшца йолу юкъаметтиг вай ма-аллара, цхьацца хенахь сачохь йоцуш йолу хӀума дечиг санна бен кхин юкъаметтиг лела ца еш, оццул дӀатесина хӀума хилла иза, чӀогӀа гӀийла хилла нехан хьал оцу хенахь, хӀунда аьлча массо а стаг хӀун дан гӀерташ хилла, шен-шен киса дуза гӀерташ, шен-шена олаллехь, тхьамдаллехь волуш волуш волу стаг шен гӀуллакх тодан гӀерташ лелаш хилла, цо и бахьана долуш тӀемаш бохуш хилла, цо шен дуьхьал болчарна дуьхьал халкъаш дуьгуш хилла цо. Экономический хьал, социальный хьал хьоле хьаьжжина хуьлуш ду даима, цундела экономический хьал, бахаман хьал кхин тоделла ца хилла, уггар йоккха йолуш йолу царна нафхат тӀеда, рицкъ лаха, некъ, шайн дахаран хьашт кхочуш сойдигар хилла, и сойдигар лелош хилла уьш, тӀаккха тешам ца хилчахь, безопасность ца хилча, машар ца хилча, маьрша дахар ца хилча, рицкъ лаха иза дӀадоьду, и бахьана долуш рицкъ лахийла ца хуьлу, къелла хуьлу, къе хилча адам Ӏесалли чу дужу, къелло, экономический безопасность, тӀаккха индивидуальный безопасностан долу зенаш, тӀаккха социальный зенаш, дуккха даккхий зенаш, вред эр ду-кх оьрсийн маттахь. ТӀаккха тӀедохьу цо, хӀунда аьлча безопасность къоланаш дӀадуьйлало, тӀелатарш дӀадуьйлало, нах бойу даьхний бахьана долуш мискалла тӀееача дукха яьржина хилча. Иштта и хьал хилла, наггахь тӀаккха Маккахь йолуш йолу и Ӏуказ, Зил-Мажаз, Маджанна олуш йолу кхо-йиъ базар, иштта санна ерш и базарш цхьацца беттанашкахь хӀиттош уьш хилла. Дукхахьега и сойдигар хилла, иза новкъахь обургийн гӀайренаш тӀелеташ, дӀабаха, хьабаха ца буьтуш хала лелош хилла. Иштта говзалла бохуш долу хӀума, куьйга говзалла, пхьераш, и нах чӀогӀа кӀезиг хилла Ӏарбошна юкъахь. Маккахь, Мединахь эцна агӀор болу нах жима Аравийский полуостров тӀехь и цхьа кӀеззигалла сельский хозяйство. Ялта лелош хилла, охун деш хилла, кӀеззиг кхобуш байнаш хилла цара зударий, тӀаргӀанаш къаж беш, тӀаргӀа къаж беш, и хьовзуш, цуьнах тӀеюхум тоеш, иштта и болх хилла церан. Делахь а, да баш бахам тоба, и четар доцург кхин гӀаланашна охьаховша церан хьал хилла дац, мацалла, хьагалла, берзина хилар, и доцург оцу мехкашкахь лелаш оцу хенахь кхин хӀума хилла дац, наггахь болчу нехан беза чохь са а ца хилла рицкъанца. Даха даа ялта долуш ца хилла, хӀунда аьлча и социальный хьал хала хилчахь, экономический хьал цунна тӀаьхье дӀадоьдуш ду, и хилча даккхий зенаш хуьлу, безопасность агӀор хьаьжчи, экономический агӀор хьаьжчи, социальный агӀор хьаьжчи, мича агӀор хьаьжчи. Моральный, гӀиллакх-оьздангалле агӀо муха хилла аьлчи, шеко яц, даккхий вай ма-дийццара сий доцу, дастаме хилла долу, оьздангалла доцуш долу гӀиллакхаш, хьан синхааман дезаш доцуш, хьан дегӀан амало тӀелоцуш доцуш долу гӀиллакхаш царна юкъахь хилла. Амма бакъду, цу юккъехула лераме, хаза, стогаллин гӀиллакхаш лелаш хилла, гӀехь наггахь адам инзар дер долуш тамашийна хаза гӀиллакхаш хилла. Цхьаъ а карам олуш хилла цара, комаьршалло бохург ду иза. И карам аьлла Ӏарбоша цунах кемсех олуш хилла иза, хӀунда кемсех цара хӀунда олуш хилла, шайн комаьршалла кемсехула дӀагойту, и кемсех даьккхина долу чагӀар, и мелла хьалха а дуьллуш, и малош ду шаьш, хьашалла чӀогӀа долуш ду шаьш бохуш йолу цӀе йолу тӀера хьадаьлла ду, кемсех олуш хилла цара, комаьршо аьлла цӀе а тиллина. Иштта царна и комаьрша хилар муха хеташ хилла аьлча, шаьш хестабан лаьаш, иллешкахь шаьш бийца лаьаш, Шело хало бахьана долуш, хьаша да веанчу хенахь, кӀадо ца еш, ледарло ца еш, шен тӀаьххьара ийсина йолу эмкал охьайиллина, шен доьзална нафакъат тӀаьххьара дисина долу, и дӀаделла, яхь бахьана долуш, оцунна и бахьана долуш, яххьий, деналлий бахьана долуш, и комаьршаллий гӀиллакх шайца хилчи, оцунна шайн цӀе яккхийта, оццул чӀогӀа комаьрша бовлуш хилла уьш, наггахь цӀий ца Ӏанийта. Иза хаза гӀиллакх хилла, чӀир юкъа еанчу хенахь, даиманна и магӀийца йитийта хьовш хилла, уггар къечо яхь бахьана долуш, и магӀа ас сайна тӀе лоцур бу олий, и даим валлалц и токхуш, и магӀа такха гӀерташ, стаг вийчи, чӀир бахьана долуш, оццул чӀогӀа и тӀелоций, деналлий яхь тагалла ю шегахь алийта, иштта и гӀиллакхаш хилла церан. ШолгӀа хӀун хилла аьлчи, чӀагӀо кхочушъяр. И чӀогӀа хилла церан цхьаболчеран, массеран ца хиллехь, и гӀиллакх юкъахь лелаш хилла, хӀунда аьлчи и чӀагӀо бахьана долуш ша дош деллехь, шен кӀант вийчи, вийна, шайн хӀусамаш йохаяйтина, ша бина барт чекхбаккхархьама, оцу новкъахь иштта чӀогӀа къахьоьгуш хилла, цара кӀант вуьйр велахь, шен хӀусам тӀетухур елахь, церан хьокъехь даьхкина шорта дийцарш ду вайна дуьйцуш Ӏарбой оцу хьокъехь муха хилла. Церан хьокъехь и дош, шен дош цо муха кхочуш хилла дуьйцуш дуккха Ӏарбойх лаьцна дийцарш ду. Оццула деналла долуш нах хилла царна юкъахь. ТӀаккха дозалла, куралла эр ду-кх вай, сийсазалла тӀе ца лаца. И сийсазалла шайна тӀе ца йовзийта, оцу новкъа лийр болуш хилла уьш. Иштта нах хилла царна юкъахь. Иза и яхь йолуш нах хилла царна юкъахь, цундела мел боккха тӀом тӀехӀоьттичи, тӀамна дӀахӀуьттуш нах хилла царна юкъахь, и къонахалла йисна царна юкъахь. Ша цхьана хӀуманна тӀехь сацам бинехь, и сацам чекхбаккха. И гӀиллакх хилла церан чекхбаккхар. ХӀунда мел кхераме гӀуллакхаш делахь, ша решени йинехь, сийлалла бахьана долуш, сийлалле кхача, дукха яккхий халонаш, кхерамаш хуьлу чекхбовлуш хилла. Амма гуттар кӀеззиг уггар дикачу гӀиллакхех гӀиллакх хӀун ду аьлчи, уьш ша тӀом, мохк ларбан, патриотизм, оцунна хаза гӀиллакхаш ду, амма адамаш юкъахь, оьздангалла адамаш юкъахь, машаран уьйраш латтош, адамаш юкъахь барт латтош долу хӀун ду аьлчи, собаре хилар, кӀеда-мерза хилар, сихха ца хилар хӀуманна тӀехь. И гӀиллакхаш долуш нах хилла, амма иза кӀезиг хилла, хӀунда аьлчи иза Дала хьанга-хьанга оцу тайпана гӀиллакх луш дац. Иза Дала цхьа дика динчуьнгахь бен хуьлуш дац. Хала, дегӀана хала ду и тӀелаца. Делахь тӀелаьцначул тӀаьхьа бусалба нахана юкъахь къаьсттина оьшуш гӀиллакх ду иза собаре хилар, сиха ца хилар, кӀеда-мерза хилар. Иштта простота, кӀоргензалла, йилбазалла ца хилар, олу-кх шайтӀаналла ца хилар, бедуинский простота чӀогӀа хилла царна юкъахь. Цунах пайда хуьлуш, хуьлу, хӀун пайда хуьлу? Стаг юьртахь Ӏаш волу стаг, олу-кх вай, кӀотарахь Ӏийнарг йилбазалла доцуш хуьлу олий. Нахана шаьш стаг левичахь, цхьана юьртахь я городской, хӀокху тайпана бехъерчу цивилизаци юкъахь ша ца хилча, и стаг вац аьлла ша и лева веза моьтту. Наоборот, и къонах къонахалла йолуш стаг ву. ХӀунда аьлча и цуьнан юрт хьалакхиар бахьана долуш простой жизнь, аьтта дахар, кӀорганзалла цуьнгахь йолу дела, йилбазалла цуьнгахь доцуш хьалакхиа волуш стеган тешам хуьлу, дош бакъдерг дуьйцуш хуьлу иза, нах Ӏехо гӀерташ хуьлу, Ӏехавар, ямартло, хьулам бар, тешамзалла, иза тайпа хӀума шен дегӀана тӀедуьтуш ца хуьлу стаг, простой хьалакхиа волу стаг. Цундела и дика гӀиллакх ду. Нах цкъа, шозза, кхузза ахь левича стагана хьо вовза а вевзар ву, я хьо стаг кхийтар вац, стаг лево хала дац, и цунна ойла, хьекъал оьшуш яц. Амма деналла, къонахалла хӀун ю аьлча, бакъ лер, тешам хилар, уьш ша и простота хилла царна юкъахь хилла, и бедуинский простота. Иштта хаза гӀиллакхаш хилла, цундела и хаза гӀиллакхаш царна юкъахь долу дела, дастаме дерш царна юкъахь долу дела, Дала шен геланча, шен дин тӀе а диллина, халкъе дӀакхачо элча вина, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу элчаналле мухь тӀе а биллина, Делан элча и общество, адамийн общество, эцу меттера, юкъаметтера и меттиг а хаьржина, дуьненан юккъера меттиг дӀасаваха, хьава, ерриг цивилизацеш хьаяьлла ага долу дела иза, эцу меттехь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, харжа а хаьржина, бохам дӀа а боккхуш, нийсонан терза а хӀоттош, адамаш юкъе эцу меттера элча ваийтина, Ӏалайхиссалату вассалам. والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.